Jotono lamsogo ani YouTube channel o. Lemani ekdom pura lwngkang hai se buisok thangmani. Tani mole chini kaisa Tripura ni history, chini Nirmehal, mane ekdom Nirmehal to ekdom naithok tei mane twi kwcharo swnamjak. Chini raja rokni swnamjak hai riba na. Khe ekdom naithok bo tongo, khe kaisa chini sinimung bo bo, chini Tiprasa rokni chini history bo kaisa. Hwnkhe bono hor doglama o, hor rwjakma nukha, mane petrol rwui de hor rwkha, mane petrol rwjak rok hi norokni so nugo. Rai song khaio omono, tei oro chini borok de khai, se borok khai omo hai khe sana nangya. Borok totally se chini je history, chini je tongmani, chini agini kwchang kwchang je chini agini kusung kusung tong thangmani swnamjak raja ni je nok rok, bo hai rokno borok sokomornani bagwi se omo hai khai tongo chwngno. Khe chini borok je tak neta tongnai rok khe khasiya tak porjonto. Omo hai rokno khe kok twi samaya do. Nayan soni khe kok twi sanai, o nije bai nije walai laimani. Tak to famous ekdom tak Tripura cholai tongo. Mane rinai bak laimani. Rinai bak laimani kwbangma no wng tongo, tak viral wng tongo. Tak to election wng tongma ba rinai rok bak lai mane vote nani bagwi. Hwnkhe bono ang chini borokno kok kwchar khe muchugo, rinai rokno aswk interest tangjak di. Chini public rokno ang kwchar khe muchugo ta kok. Tak nini rinai kangsa mama bai tei mangnai ba. Chwng rinai bai chini long time chwng thangwi tong thang maya. Nini rinai tini manai bo patla susu hai ma bolok bolok no kwchwi painai. Nini tongjaknai swkang, chini tongjaknai kwrak khe khai najak hwnkhe chwng mungsa wana gana nangya. Chwng rinai rokno se interest tangjak di. Hwnkhe ang khe muchugo sok sanai rokno. Morok ko ya je tabok je Bangladesh ni phainai, borok se domo sok sanai, khangrai bwsarok. Mane khangrai bura, khangrai bwsa joto wngkha ta. Borok si omo sok sanai hinkhe no. Sala, bo siriwala log, शर्म तो कर लो, मादरचोद। तुम लोग ना कभी भी सुधरने वाला नहीं है। तुम लोग को ना एक गांड में ऐसे दौड़ा दौड़ा के मारना चाहिए तुम लोग को। शर्म दे, जो इधर में गार्ड था, वो क्या कर रहा है इधर में? झाड़ उखाड़ रहा है क्या इसमें? पूछ रहा था, कुछ मालूम नहीं वो। तू क्या कर रहा है इधर में तू? वो जाट मर रहा है क्या इसमें? Wngse site abo mwkhara. Bo bo jaga bo no khopjak tongbai o wansa rok. Je oro mwrwknai tongo. Ang to nukya kha bo wansa soro jaga sai tongma nugo, hwnkhe wansa mwrwknai ma kha bo. Ang waisa borok rok ang sokya kho. Ebono nukla khe ang chini Tiprasa rokni je history, omo hai khe sok sajakmani je sokomorna jaga naijalai tongmani rok. Bahai rokno nukya khe jodi hwno ang khe chini Tiprasa je baksa je neta khasiya tongnai rokno ang khe swng muchugo ta. Aswk khangrai rok naidi, bwswk mohai khai tongkha na mwkhara rok. Ekdom sala rok mai bising bising kaisa se rwng tong sio. Je omo hai chini history borok do twlwk, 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 twlwk khe thung swkmanai. Ulo swkmai rwng hai khe chwngno tang sasinai, tabuk naidi chini history tongtwtwi si chwng hwnjak tongkho. Chini oro mungsa kwrwi pho sok pho chwng hwnjak tongo. Khe nirok bwkha dukhu nangya de, nirok bwkha kosto nangya de? Chini Tiprasa hwnjaknai rok je neta tak omo hai jaga rogo support khaiya rok, kok saya rok, omo hai kok rokno tisaya rok, to bwkha o dukhu ni se nangya de? Kisa pho chini Tiprasa ni bagwi, chini Tipra hani bagwi nirok maya wngma kwrwi de? Mokol ni mwktwi kwlai ya de nirok? Bo ayang phatar ni phaiwi si, ayang nar ni phaiwi Bangladesh ni phai oro jaga ani ha hinwi gosoi tongkho. Tani bagwi borok gosoi rak ba chini je history je tongmani thung swkmawi borok ni khaiwani bagwi. Khe taswk kha si ang bai lang. Chini borok khe no naidi borok. Chini borok no omo khai la mane mo wansa rok no tok thar di, omo hai khai di hwnmani kok tong ya. Chini borok no borok buthar la khe video chak chak lai de, viral kha khai de, aswk butharwi phailang borok. Tok tharwi phailang, bui phailang. Chini borok tei mungsa kisa masa walai tel ha. Wansa rok kok bai la khe video tei salai tei sini viral khailai sini aswk viewers ni bagwi, dui tin subscribe ni bagwi aswk se sak thalai sio. Kisa masa borok chini borok no bu bu khai bo camera se chak borok khe khai omo hai jaga o khaiya no ble khaijaknai somoi bo tongo, camera khaijaknai somoi tongo. Hai je japa chagwi nwng viral khaini hai ya, khaijaknai somoi tongo. Borok khe khaiba nai jana, thwila hapu, sabo khaikha siliya. Chini borok tei mungsa ya, camera chagwi phunuk rwnai ya. Tei nijini borok kosto manjak bujak khe tongdi wansa rok bai. Abo khagani bagwi thangya, daigani bagwi thangya. Nijini borokni yang bachawi twma hos twma sok, borokno mukhai gandi thangya, yak tisa gandi thangya, chini borokno se chaya. Musuk bwchwlwi tongmo chaya, haini bagwi haikhe bujak se hwnai, chini borokno si. Borokno borok bo mahai, borokno borok jeswk chaya pha si borokno borokno khe chajak khe borok uansukgo si, chini borokno khe yak tisai paio. Kintu omo hai de wngma kha, sudu camera tisa laiwi social media bo viral khailai tei wani aswk se rwnglai sio. Ari borok bai borok yak tisa lang mane rona ba nwng bo twma ba borok yak tisa lang nini bo thwi hor tong borok thwi hor tong. Wansa rok sudu mo simi si. Chini borok rok bai rojak lai khe chwng to godok chani mosori chini borok no sai onek phang alka hai se chini takat se alka. Borok no phungsa mo gisum rok lang khe borok bahai kok se nujak khe se jaga se mago mago se mle. Kiching borok khe tma hai tongthung sokthung hai kirijak kate lai tene wansa khe kirijak lai chini borok onek borok nai para para o do wansa hinlai khe ekdom kirijak lai tene thor thor. Baksa buksu, joto borok ya. Baksa buksu kirijago. Dobo herano tani kiri tei borok kiri rw tei pham, suno swklwrw, kiri rw tei swklwrw. Baksa do bwrwi rok togo pa kiri gana. Baksa buksu chwla rok se bwrwi rok hai kirijak mani. Jekunu goda khe borok se khargan bagwi srang srang wngnai ha. Omo hai rok bai je chini Tripura o tei wng sinai. Joto ni khe joto ek wngwi nwng chini Tiprasa jekunu khaijak tongha thangdi bachadi bwskango. Tabuk chini Nirmahal ni doglama sok sajak ta porjonto rongjak ya kho aswk kaham khe cherwi de naijak naijak kho se siya kho. Khe omo hai rok hwnkhe wansa rok no ta. Ro nang ha, ro nang ha. Je jaga ma o tma, tma camera chak lai, off camera nai rw di hai si. Kisa chini borok khe camera chak ani kisa loi wngwi. Omo hai khe je off camera je khai tong bro, je chini borok phano je video khaima nuk tongnai, o video khainai no rw di. Dului bono sa wansa, wansa o roi pai di hai si swprak di. Borok chak lai oro phunuk lai je tong tongma nok chini borok no borok bul hai khe. Chini borok borok no buphuru khe ta tisa di nok bo chini borok ta tisa di. Je chini borok je tisa mani bul hai camera phone romwi chagwi tong na. O je phone chak nai chini borok wansa rok no bui tong phuru. Log log o je phone chak nai no bo dului swprak de hai si. Borok borok ni borok hakhe cha chak da. Hwnkhe ekdom wansa rok no ekdom hai pura mwkhara swi mungsa gen kwrwi phul patla wansa rok hwnkhe no. Asta dalar phaki sudu mwtai ni bumung rok khunui borok sanai je o khakla rogo mwtai bumung se swijak de na, hai phano borok dalar phaki sani bagwi khajak ya mwkhara rok. Naga naisre mani borok mwkhang nai mala wansa ekdom naisre paila hai tabuk lwngka no jolai mani omo hai mane je joto hai hai se humaliya. Omo hai mang se cholai tongo hwnkhe. Jolai mani ang kha hai. News rogo naila ha. Chini borok no sai kok wanjwi sajak rok no laha naisre paio nijini kok si sa de nijini kok nijini kok saya khe Hindi English sa di. Oro Bangali mo Bangla kok ta sa di hai si nwng twma jat ba nwng kaisa chwng Tiprasa no chwng chini kok sa di chini language no chwng bwskang agok rw di. Rok kok wanjwi sajak ang chini borok no naisre pe hai si. Wansa rok no tong naima liya no, aswk rok naisre la ha. Jolai mani aswk kok rok saliya. Hwnkhe wansa rok tabuk tei mungsa kok samo suliya, mwkhra mwkhra se mungsa swi musuk ekdom bwskang rok ma rok thik nai nai hai si. Hwnkhe video no oro jaga no pailai sinai, hwnkhe nirok sajla hwnkhe like, subscribe khai rwdi, hwnkhe chini borok joto ma khe awas twi saga nango, joto awas twi salai di, chini je nale bo onek sokomoljak tong ya de ba chwng, sokomoljak tei sokomoljak sokomoljak tong, chini history rok thung se sok sojak mai rok khaijak tong, hwnkhe ulo next Ibo twmang thangnai bono chwng koi samaya. Ta twlwk twlwk wngwi tongo. Komol thangnai chwng thungno. Ta twlwk twlwk thung sokomol jaga nai tongo hwnkhe. Khe video no oro jaga no pailai sinai. Hwnkhe beng beng joli ma rok phaibo hwnkhe tei bukhuk rok haya kok rok paper rok jaknai. Bini rok sajla khe like khaidi, subscribe khaidi, share khaidi. Hwnkhe jotono ani Tiprasa rokno jotono no sakthar baidi khasi baisidi, khusi baisidi, rinai kangsani bagwi khusi tang baisidi. Hwnkhe chini Tiprasa kaham kwrwng khe tong baidi. Uansugwi bai bai cholai baidi, hwnkhe aswkno jotono no khulumkha.